Pade, pade ni. Pade bawaq. Cacak, cacak. Wah, wah, wah. Pade nyontlak, pade nyontlak. Arah. Maq. Awas, tak bejalan, ah. Wah, tame. Tame, awas, tame. Tame. Nah. Ayo, ya, kakinya, Bang. Awas, awas. Ketawa, awas. Eh, Nurul, Sudir nelpon baru nih, ganggu doang Sudir nih. Sudir nelpon baru. Nih, nih, sini tuh, nih, nih, sini tuh, nih. Nih, nih. Eh, anak nih palang Sudir nih. Oke guys, sampai ketemu besok di Peresean Gegutu. Situasi ini cukup rame, Peresean Batu Kumbung, edisi penutupan.